di pagi itu tersinta anak dari lalu. Satu tersinta anak dari lalu mencalik kiri kanan tak ada ayah dipandangnya. Tak tampak doaya dipandangi jatuh pada raya mata mai. Kiranya malah anak kokok dietong agak denyo malah anak kandung bak nama upiak sapiani rani panggilan anak kandung anak tamanyo jo ayahnya. Kiranya malah di pagi itu sinta lalu ayah nak tampak mananginyo sama seorang. Kiranya malah di pagi itu mananginyo anak kandung kok ciko agak kaonyo kamano ayah kadicari di mboindak kababuni. Layo pareso tampai malah kawawa tapi tidur nak nampak ayah di nak kandung manangiyo. Sama seorang manangi maluluang sakutiko de ayah indak lo tampak lepas rasu ayah. Oh anak mai bau retene.
Sadang menangi malah rupa itu datang sekali, malah ibunya satu tiba emi laki anak. Menangi mangalo pagi hari itu kata emi tadi ayah nama nang kadi mbau payah buruk tuju nandikana mangarikana yu oleh ayah buruk kau tu naranca ado piek kagantinya. Sadang menangi malah inyo anak menjawik biar buruk biar lain dah elok mana yang bu onam pokok liau ayam bu ibu kata ibu biar bansik malah wadalio diambu nak paralu buruk je bansik nama bapak malah diri ambu pokok leado malah ambu baitu anak katanya nak namu do anak ditaga sadang menangi bau rejatu ayam atu comani malah putih talinya intan putih pangarang cekacu jatuh ke batu menangi malah malu panjang yo naisa dilari-lari bertambah berang malah semitu ku indah yu antok menangi beko dalam wik le yo lidi baitu anak katanya. Satu nampak malah mencari palaci kiranya naninyo malah nak kandung detakwi malah nak kamandenyo tapaso diam oh sadang menangi saban kok kucang kaneli di saja lawan nyuruh saja inyo disudui baitu malah nak kandang tapi tangilah balulu baitu malah dia nak kandang dia takwi malah ka ibunya kolaya ya nandi bau tapi de ibu berang yu cuiku nasib dia ya nantayadi pada subhana ma ibu bodeiko sadang barasaki ayah risiko dapik bausi rupo itu rumah sudah ya latabuang pada subhana oh badan ibu di palamu ditinggal anak kandungnya kita sabi balik inyo si muslim sadang di loket pagi-pagi itu kiranya rundiang sudah etong masalah seiba itu anak sekutiko sudah makan di kade nasi laba bayi malah nasi di daruis baitu bana sakutiko yutari malainya ka oto kan yo sinario mere oto malah sinario supirnya malah si daruis kawalamu yu di si muslim baitu bana ko dietem kiranya panompang ala banyak tentu naik supir sakutiko si muslim lah naik pulau kiranya malah si daruis satolah duduk malah di kursi malah sakutiko kontak di beyang masih nidui nesak bilangkan kiranya malah pagi itu oto kaluale dari loket oto nah muslim duduk di sampingnya penumpang banyak ate oto barangke pangagi di dari bukit latengi detene
keluar oto di loket oto latibo di jalan gadang dari satu opor gigi kedua dari dua opor ketiga jo ampe lari di datang gas ditakan malah koplen lalape batambah kancang lari oto di